6-чы қазан 2024 жыл. Қостанай облысы Амангелді ауданы Жаңатай ауылы. Мынау біздің сайлау учаскіміз. Номер 243 сайлау учаскісі. Жағдайы көріп тұрғандай аварийный жағдайда. Міне. Ар жақ бетін сайлау өтеді деп сайлау мүшелері өздері ақтап сырлап сылап әйтеуір сайлау болатын болғасын өздері шағын косметический ремонт жасап қойған. Арт жағын мынандай болып жатыр, міне көріп тұрғандай аварийный жағдайда. Мынандай жағдайда білмеймін сайлауды бұл зданияға қалай беретін. Мынау құлап қалса, мысалы құдай бетін аулақ қылсын, құлап қалса не болады? Көктем кезінде су тасығанда бұл әкім Шөкенов, әкімдер бәрі көріп кеткен, Абай Шөкенов келіп қарап кеткен, аварийный жағдай деп өздері айтып кеткен. Міне осындай жағдайда бізде сайлау болып жатыр. Бұның ішінде қаншама адамдар бар. Әрбір адамның өзінің семьясы, бала шағасы бар. Бір жағдай болып қалды, мысалы кім жауап береді? Міне іргесін бәрі мынандай болып құлап жатыр. Ал бісмілла деп енді сайлау керек. Thank you.